Сафир экспедици йӗрӗпе ҫакӑн пек ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарта историпе этнографи куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна экспедици вӗҫленнӗренпе 30 ҫул ҫитнине халалланӑ. 1989 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Пӑлхар хулинчен «Сафир 89» ятлӑ ӑслӑлӑх экспедицийӗ икӗ КАМАЗ автомашинӑпа ҫула тухнӑ. Ленинград, Хусан, Шупашкар, Ӗпхӳ, Ашхабад хулисенчи ҫамрӑк ӑсчахсем, этнографсемпе археологсем Ахмед ибн Фадлан 922-мӗш ҫулта Пӑлхар патшалӑхне ҫитнӗ ҫула тепӗр хут парӑнтарнӑ. «Сафир» араб чӗлхинчен куҫарсан «элчӗ» тенине пӗлтерет. Тӗллевӗсем питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ экспедицие тухакансен. Вӑтам Азири халӑхсен культурине тӗпчесси, историпе этнографи материалӗсем пухасси, Фадлан ҫырса пынӑ пулӑмсене чӗртсе тӑратасси. «Сафир 89» Совет Союзӗн Вӑтам Ази тӑрӑх йӗркеленӗ экспедицийӗнчен юлашки пулнӑ. Куравпа ҫул ҫӳреве хутшӑннӑ Александр Соколов паллаштарчӗ. Кунта 30 ҫул каялла тунӑ сӑн ӳкерчӗксем, Вӑтам Азири тата Атӑлҫи халӑхӗсен тумтирӗ, хӗҫ-пӑшал, тӗрлӗрен савӑт-сапа, тӗнпе ҫыхӑннӑ япаласем, хӗрарӑм капӑрлӑхӗсем. Экспонатсен ытларах пайӗ Чӑваш наци музейӗнче упранать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков.